Jezus, jaki jest piękny. Witajcie, roztojmili. Ja się mianuję Niklaus. Naturalnie sztyc niehabilitowany. Dzisiaj tak troszkę bardziej elegantnie. A po jakiemu? A po tymu, co pogodomy się o Dniu Matki. Po naszemu to jest Dzień Matki. W Anglii mają Mother's Day, w Niemcach Muttertag. U nas ten fajer przypada na 26 maj. Albo maja? Nie no, maja to była pszczółka. Skąd się w ogóle takie święto nie ino u nas, a w ogóle w całej Europie wzięto? A wzięto się one naturalnie ze tradycji rzymskiej a greckiej. Kaj tak zwane matki, boginie, które były symbolami płodności, urodzaju, otaczano wielgą, czcią a kultem. No i po ten zwyczaj napoczął się przenikać do rozmaitych kultur europejskich, a we świecie chrześcijańskim połączył się z kultem maryjnym, jako naturalnie Maryi, matki od Pana Jezusa. To jest taki jeden szczególny dzień ludkowie, w którym powinniśmy się przypomnieć, jako rola w zasadzie pełni mama, albo tak inaczej zwano muti, albo muter, ewentualnie mamulka. I to roztojmili nie jest ino wypędzanie bajtlów w niedziela do kościoła, co by poszły na msza. To nie było ino roztojmili odprowadzanie bajtlów do budy albo do przedszkola, a jeszcze przed tym robienie im sznitów a klapsznitów na śniadanie, a tyju do flachy, co by one tam nie były godne. To jest zajmowanie się, a amtowanie tym całkiem, jak to się godo ogniskiem domowym. Kiedy ojciec ciężko robił, co by zapewnić familię byt, muti właśnie zajmowała się całkiem domem, no ale to nie idzie roli matki sprowadzić ino do tego, co ona całki dzień stoi w kuchnie, robi tam to wszystko przy tych roztomajtych kastrolach, waży no łobiot, a roztomajte maszkety, kulo tam nudel kulą nudle, albo piecze jakieś ciasta. To jest taka osoba, do której my jeszcze, jak my byli za bajtla, zwracaliśmy się z każdym naszym problemem. Czy my się nie umieli z czymś poradzić, czy nas coś bolało, czy mieliśmy jaki inszy problem. W ten czas mamulka znajdowała do nas najlepsze rozwiązanie. A już nie wspomnę o tym, co było, jak się wyłaziło na plac. A rycało: mama, czepcie bułka! Albo mama, czepcie 5 zł na loda. Mi pamiętam, moja muti brała takie klepciory, brała końcek papieru, zawijała je, co by się to nie ostorbiło i tup za okno. I my się wtedy mogli pójść do sklepu, mogliśmy się kupić jakieś bombony, mogliśmy się kupić batona, mogliśmy się kupić lody, albo chrupki i był szpas jak peron. No, naturalnie czasem człowiek też zebrał lejty, albo tak zwane szmary. Kiedy się wróciło z placu, a tam my szpilali we futbal, albo we szukanie, albo bawiliśmy się we wojna, no to nie raz, nie dwa, ktoś się, jak to godo, łobalą, albo tak się godo trochę łoszkliwie, w dupcu. Całkiem my mieli poharatane, pozdzierane łokcie a kolana. Też się przydarzyło, co ktoś się wyczaskał zęba. Jak się coś takiego stanęło, to się z automatu dostawało taki srogi angst, co taki bajtel się bał wrócić do swojej własnej chałupy. A jak tam jeszcze siedział fater zmęczony po robocie, to się pitało do kumpla, a czekało, aż sytuacja się trochę uspokoi. No ale jak nos mama okrzykła na łobiot, trzeba było iść, jak łona obejrzała te rany, jak łona obejrzała ten maraz, to często słyszało się coś takiego: tyś jest czarny jak święto ziemia. No a potem już ino bez kolano. No ale bez to my na takie porządne ludzie wyrośli. I też z kuli tej wielkiej zocy, a tego kultu, jakim się otaczało mamulka, we śląskich familiach dawni do mamulki, a do fatera, do ojców generalnie, godało się za dwoje, albo nawet za troje. Czyli zum Beispiel nie godało się do mamulki pójdź sam, tak to się mogło powiedzieć do szwestki, do bracika, albo do kumpla. Ino do mamulki, albo do fatra się godało: mamulko, pójdźcie sam. Ta tradycja, a ten zwyczaj, on już w zasadzie zaniknął. Teroski się już za jedno godo do wszystkich w zasadzie. Teroski to już nawet bajtle czasem do swojej mamulek to godają na ty. I właśnie jak przyłazi ten jeden szczególny dzień, 26 maja, albo maja, to wspomnijcie się o tym wszystkim, co wasze mamulki do was zrobiły. A Eli jeszcze macie też szczęście, co wasze mamulki są sztyc z wami, to zróbcie się do nich jakiś fajny gest. Powinszujcie im ładnie z kuli tego święta. Dajcie swojej mamulce jakiegoś blumka elegantnego. Mama, pa co żeś ci kupił, to docie. Pójdźcie z mamulką na jakiś szpacer, podarujcie swojej mamulce jakąś fajną sotkość. Eli może jej sotkę. Czy dajcie jakiś aby drobny, ciekawy geszynk.
No do młodszych Eli macie trochę talentu plastycznego, to weźcie namalujcie jakoś fajną laurka, zabiercie ją kaś na jakieś lody, albo do jakiejś kawiarni, na jakiś fajny łobiot, albo na jakąś elegantno, szykowno wieczerzo. Tylko mówiąc, Eli, jeszcze macie szansa, to po prostu spędźcie jakoś razem fajnie czas. A pewnikiem wasze mamulki będą się fes radowały, a pierońsko się wzruszą. I to by roztojmili w tym epizodzie Łodymie było tyle. Nie zapomnijcie koniecznie o tym święcie. Ja się was potem zapytam, co żeście do swoich mamulek zrobili. Albo się spytam tych mamulek, które to oglądają, co się od swoich bajtli erbły. I od tego przypilnuję. Dziękuję wam już po raz kolejny roztojmili za uwagę. Zaproszę was naturalnie do bezuchu na główny zajcie od Gryfnie. Zaproszę też do podzielenia się tym materiałem. A eli byście szukali mnie, Niklausa, to znajdziecie mnie na YouTubie, a na Facebooku. A i z nowinek to ostatnio żeś się założył Instagrama. Jopitom. Pysk.